Batakutomera mwana. Situation is tough. Ki ekiri omuganda wange? Steady. Aka akaziina kiri aha mitwe yangye. Embeera ka yaaba taafu egi mwana. Abantu omu paaka boona ka bari bati. Nyowe naagiihaho. Nkakuhandiikire. Naagiihaho ekitabo. We mureete za risiiti, mureete za risiiti. Kyekiri Feli, ori kiriya hariho kirenzi? Mwana nkaijayo, nkaijayo kwonka ningira obu bakabanta. Kwonka nyine ou naabaire ninza kukorera barikumweta Boazi, naatekingayo tayimu mpango. Hati ori omu kukoma ryari? Hati naanye naaza kuvuga nze mwizi kakye ngaruke. Reero tukwate.